Salmo 106. La constante rebeldía de Israel. Alabado sea el Señor. Den gracias al Señor porque Él es bueno, porque su amor es eterno. ¿Quién podrá describir las victorias del Señor? ¿Quién podrá alabarle como merece? Felices los que practican la justicia y hacen siempre lo que es justo. Acuérdate de mí, Señor, cuando hagas bien a tu pueblo. Tenme presente cuando vengas a salvar, para que vea yo la dicha de tus escogidos, para que me alegre y enorgullezca con el pueblo que te pertenece. Hemos pecado igual que nuestros padres, nos hemos pervertido, hemos hecho lo malo. Nuestros padres allá en Egipto no dieron importancia a tus grandes hechos, se olvidaron de tu gran amor y junto al mar rojo se rebelaron contra ti. Pero Dios los salvó y dio a conocer su poder, haciendo honor a su nombre. Reprendió al mar rojo y lo dejó seco, los hizo pasar por el fondo del mar como por un desierto. Así los salvó de sus enemigos, del poder de quienes los odiaban. El agua cubrió a sus rivales y ni uno de ellos quedó con vida. Entonces creyeron en las promesas de Dios y le cantaron alabanzas. Pero muy pronto olvidaron los hechos de Dios y no esperaron a conocer sus planes. Allá, en la soledad del desierto, pusieron a prueba a Dios, exigiéndole que les cumpliera sus deseos. Y Dios les dio lo que pidieron, pero les mandó una enfermedad mortal. En el campamento tuvieron envidia de Moisés y también de Aarón, el consagrado del Señor. Entonces abrió la tierra y se tragó a Datán y también a la pandilla de Abiram. El fuego ardió contra todos ellos, las llamas quemaron a los malvados. En el monte Horeb hicieron un becerro, un ídolo de oro fundido y lo adoraron. Cambiaron al Dios glorioso por la imagen de un buey que come hierba. Olvidaron a Dios, su Salvador, que había hecho grandes cosas en Egipto, que había hecho maravillas en el país de Cam y cosas sorprendentes en el Mar Rojo. Dios habló de destruirlos, pero Moisés, su escogido, se interpuso y calmó el furor de Dios, evitando que los destruyera. Más tarde despreciaron un país hermoso y no creyeron en las promesas de Dios. Dentro de sus tiendas hablaron mal del Señor y no obedecieron sus órdenes. Entonces él levantó la mano y les juró que los haría morir en el desierto, que haría morir a sus descendientes y los dispersaría entre las naciones paganas. Se hicieron esclavos de Baal Peor y comieron de lo sacrificado a dioses sin vida. Con sus malas acciones provocaron a Dios y se extendió una plaga entre ellos. Pero Fines se levantó y ejecutó al culpable, y así la plaga se detuvo. Y Dios le tomó en cuenta esa justa acción para siempre y de padres a hijos. Hicieron también que Dios se enojara junto a las aguas de Meriba, y por causa de ellos les fue muy mal a Moisés, pues le amargaron el ánimo y él habló sin pensar lo que decía. No destruyeron a los pueblos que el Señor había ordenado destruir. Por el contrario, se mezclaron con los paganos y aprendieron sus costumbres, adoraron ídolos paganos, los cuales fueron causa de su ruina, pues ofrecieron a sus hijos y a sus hijas en sacrificio de esos demonios. Derramaron sangre inocente, la sangre de sus hijos y sus hijas, y la ofrecieron a los dioses de Canaán. La tierra se manchó con su sangre, y ellos se mancharon y prostituyeron con todas sus malas acciones. El Señor se enfureció contra su pueblo y renegó de ellos, de los que eran suyos, los abandonó en manos de los paganos, y sus enemigos los dominaron. Sus enemigos los aplastaron, los humillaron bajo su poder. Dios los salvó muchas veces, pero ellos se opusieron a sus planes y se hundieron en su propia maldad. Sin embargo, al verlos angustiados y al escuchar sus lamentos, se acordó de su pacto con ellos y cambió de parecer, porque su amor es muy grande. Hizo que aun sus conquistadores los trataran con bondad. Sálvanos, Señor y Dios nuestro. Recógenos de entre las naciones para que alabemos tu santo nombre, para que alegres te alabemos. Bendito sea el Señor Dios de Israel por toda la eternidad. Que todos digan, así sea, alabado sea el Señor. Salmo 107. El constante amor del Señor. Den gracias al Señor porque Él es bueno, porque su amor es eterno. Díganlo los que el Señor ha salvado, los que salvó del poder del enemigo, los que reunió de entre los países del norte y del sur, del este y del oeste.
Andaban perdidos por el desierto arenoso sin hallar el camino a una ciudad donde vivir. Tenían hambre y sed, estaban a punto de morir, pero en su angustia clamaron al Señor y Él los libró de la aflicción. Después los puso en el buen camino hacia una ciudad donde vivir. Den gracias al Señor por su amor, por lo que hace en favor de los hombres, pues Él apaga la sed del sediento y da abundante comida al hambriento. Vivían en profunda oscuridad, presos de la tristeza y las cadenas, por rebelarse contra las órdenes del Señor, por despreciar los planes del Altísimo. Dios los sometió a duros trabajos, tropezaban y nadie los ayudaba, pero en su angustia clamaron al Señor y Él los salvó de la aflicción. Los sacó de la profunda oscuridad y los libró de las cadenas. Den gracias al Señor por su amor, por lo que hace en favor de los hombres. Él hizo pedazos puertas de bronce, Él hizo pedazos barras de hierro. Enfermos y afligidos por sus propias maldades y pecados no soportaban ningún alimento, ya estaban a las puertas de la muerte, pero en su angustia clamaron al Señor y Él los salvó de la aflicción. Envió su palabra y los sanó, los libró del sepulcro. Den gracias al Señor por su amor, por lo que hace en favor de los hombres. Ofrezcanle sacrificios de gratitud y hablen con alegría de sus actos. Se hicieron a la mar los comerciantes, surcaron las aguas con sus barcos, y allí, en alta mar, vieron la creación maravillosa del Señor. A la voz del Señor se desató una tormenta que levantaba grandes olas. Eran lanzados hasta el cielo y hundidos hasta el fondo del mar. Perdieron el valor ante el peligro. Se tambaleaban como borrachos, de nada les servía su pericia. Pero en su angustia clamaron al Señor y Él los sacó de la aflicción. Convirtió en brisa la tempestad y las olas se calmaron. Al ver tranquilas las olas se alegraron. Dios los llevó hasta el puerto deseado. Den gracias al Señor por su amor, por lo que Él hace en favor de los hombres. Aclámenlo al reunirse el pueblo, aclámenlo en la reunión de ancianos. El Señor convierte ríos y manantiales en desiertos y tierras secas, convierte tierras fértiles en saltrosas por la maldad de sus habitantes, convierte desiertos en lagunas y tierras secas en manantiales. Allí establece a los que tienen hambre y ellos construyen sus ciudades, siembran campos, plantan viñedos y recogen cosechas abundantes. Él los bendice, hace que aumente y que crezca el número de sus ganados, y si mueren, y su número decrece a causa de la opresión, de la desgracia y el dolor. Dios desprecia a los opresores y los hace perderse en desiertos sin camino. Él saca a los pobres de su tristeza, hace crecer sus familias como rebaños. Al ver esto, los hombres honrados se alegran y los malvados cierran la boca. El que es inteligente debe tener esto en cuenta y comprender el amor del Señor. Salmo 108. Mi corazón está dispuesto. Mi corazón está dispuesto, Dios mío, dispuesto a cantarte himnos. Despierta, alma mía, despierten arpa y salterio, despertaré al nuevo día. Te alabaré con himnos, Señor, en medio de pueblos y naciones, pues tu amor es más grande que los cielos. Tu lealtad alcanza el cielo azul. Dios mío, tú estás por encima del cielo. Tu gloria llena toda la tierra. Sálvanos con tu poder, para que sean libertados los que amas. Respóndenos. Dios habló desde su santuario. ¿Con qué alegría dividiré Siquem y repartiré el valle de Sucot? Galad y Manasés me pertenecen. Efraín es el casco que cubre mi cabeza. Judá es mi bastón de mando. Moab es la palangana en que me lavo. Edom arrojaré mi sandalia. Cantaré victoria sobre los filisteos. ¿Quién me llevará a la ciudad amurallada? ¿Quién me guiará hasta Edom? Pues tú, oh Dios, nos has rechazado. No sales ya con nuestras tropas. Ayúdanos contra el enemigo, pues nada vale la ayuda del hombre. Con la ayuda de Dios haremos grandes cosas. Él aplastará a nuestros enemigos. Salmo 109. Apelación al juez supremo. Oh Dios, no te quedes callado ante mi oración, pues labios mentirosos y malvados hablan mal de mí, y es falso lo que de mí dicen.
Sus expresiones de odio me rodean, me atacan sin motivo. A cambio de mi amor me atacan, pero yo hago oración. Me han pagado mal por bien, y a cambio de mi amor me odian. Pon como juez suyo a un malvado y que su propio abogado lo condene, que lo declaren culpable en el juicio, que lo condene su propia defensa, que viva poco tiempo y que otros apodere sus bienes, que sus hijos queden huérfanos y viuda su esposa, que sus hijos anden vagando y pidiendo limosna, que los echen de las ruinas de su casa, que se lleve el prestamista todo lo que le pertenecía, que gente extraña le arrebate el fruto de su trabajo, que no haya quien tenga compasión de él ni de sus hijos huérfanos, que se acabe su descendencia, que se borre para siempre su apellido, que se acuerde el Señor de la maldad de su padre y nunca borre el pecado de su madre, que el Señor los tenga siempre presentes y borre de la tierra su recuerdo. Nunca pensó en ser compasivo a los pobres, humildes y afligidos, los persiguió hasta matarlos, ya que prefirió la maldición que los maldigan. No quiso bendición, pues que nunca lo bendigan, que lo cubra la maldición como un vestido, que le entre en el vientre en los huesos, cual si fuera agua o aceite, que lo cubra como un vestido y lo oprima como un cinto, así pague el Señor a mis enemigos y a los que hablan mal de mí. Pero tú, Señor, haz honor a tu nombre y trátame bien. Sálvame por la bondad de tu amor. Estoy muy pobre y afligido, tengo herido el corazón, me voy desvaneciendo como una sombra, el viento me arrastra como una langosta. De no comer me tiemblan las rodillas, adelgazo por falta de alimento. Soy el hazme reír de la gente, al verme mueven burlones la cabeza. Ayúdame, Señor y Dios mío, sálvame por tu amor, que sepan que tú, Señor, has hecho esto con tu mano. No importa que me maldigan, con tal que tú me bendigas, que ellos se avergüencen mientras tu siervo se alegra, que mis enemigos se llenen de vergüenza, que los cubra la vergüenza como una capa. Con mis labios daré al Señor gracias infinitas, lo alabaré en medio de mucha gente, porque Él aboga en favor del pobre y lo pone a salvo de los que lo condenan. Salmo 110. El Señor da poder al rey. El Señor dijo a mi Señor, siéntate a mi derecha hasta que yo haga de tus enemigos el estrado de tus pies. Desde Sión, el Señor te entrega el bastón, símbolo de tu poder. Domina pues a tus enemigos. Tu pueblo se te entrega en el día de tu victoria. Sobre los montes santos y como el rocío que nace a la aurora, tu juventud se renueva de día en día. El Señor ha hecho un juramento y no va a desdecirse, tú eres sacerdote para siempre de la misma clase que Melquisedec. El Señor está a tu mano derecha, en el día de su furor destruirá reyes, dictará sentencia contra las naciones, amontonará cadáveres, estrellará cabezas en toda la tierra. En el camino beberá agua de un arroyo y el agua le dará nuevas fuerzas.